eno agiu pesü Ampeu lo tsüani. Alakha Ampeu shikimthi ani. Agiu pesü ino ikto eno pana kime chekeu pani putsü lo ani, eno anuqo kümtsü tsü lo ani. Tinguna lau ni khekena ghamphulo kamiqo, Khoshepulo kamiqo, Khaudolo kamiqo eno Nihoshela kamiqo, nongu kümtsü lau alokivi agiu pesü tsüani. Iqo Nihoshela no iqo listo sataktolo sakiphe kivimi, mishikala mlakemi, kami kivimi, eno xükami khije shi akighini hogo kupolo ighizükena, nongu kümtsü lau agigihu eno amtekithe alokivi petha pesü tsü lo ani. Ado aghülo keu palo ni anato ira lelkhi kumoi kemu Nagami yeghi lo constituency 60 lo aki kishe shinike huthuva ajeküsü kunna ashakha shive nani. Alhou no atüqhü do aghülo keu kümtsü lo timi khunoqo pelo naghi aphagna, akuakha, akuaho khüla Ampeu shipeni kena kupa cheni ke. Alhou ye kupe khüvai. Kemu ayeghi lo khoye kehu aki kishe shini ani ke, ninguno ishi ighipüzü akwa kighini hipau lo sula keu ye. Kumu kütsü küpüna mopu election kishekha shilupeni ke. Keu ana election shikela khumo kidimo keu, jusa keu shiluno sa ke tipaqo, nguno ningu kümtsü akwa kighini shino lo. Ni anatomiqo, jemkushimiqo, sakiphe kivimiqo, kami kivimiqo, nongu shikimthe, nongu no ipelo no othupdi, anatomi zükhoshi ulupeke. 64 lono new ex-minister iheje puoi. Akimchi shighi uloi. Ishi ningu kije hi government service lono retire shive pu officer timi je kumomu ani kena. Pana mlakeu tüxü dolo, akhotuno education department lo alokeu shi shipüzü ningu pelo naghi ningu alono philo helu pu ishi ulupeke ideo paghi kümsü lo ani. Pashela ingu no uloi, pana kiu mlalu, pana kiu shilu kela ningu kümtsü no ithani. Pashela ino uloi. Ipüzü atüqhü do küthü isho khai putsü ke nongu shikimthe. Atsala hipau lo ni sakiphe kiviu ino ikto eno panipu pa Daniel no anatomi zükhoshi mlatsüni ke pa shikimthe. Alhou kikime vechono department head shipu retire shike alokuno shi akibo sasükha kepu shi ani kemu. Pano ideo ni anatomi ghenguno mlatsüni ke pa shikimthe no pa tsala shiaghi peni. Ikujo khani kulu kushol süsü ighi. Ipu tishipüzü küpüsa sü ighi. Ino pa shop khu belkeu lakhi ye. Paye atsa kutomo pichemo ije. Ikemu paye English mi uno man of word. Atsa pekche kemi. Ishi ithulu kehu, nighi pa shoghi, inahu kümtsa khighi vekeu nalo, pükhu bepüzü ighi. Azamnu sukto kicha kehu, khekile kehu doghi shai. Ipüzü pekthi püzü akupu shini aye. Ikemu adono cho asü ighi veke, pana 13 le pevene peveke, ivile pe, keka mgha penge tishilo ishi. Tsala, ina keu party la pana Shimla ke kushagha ye, nie ishi hipau kupulo igha monche. Kemu ishi kutini, ina khe, aitache, heo minute, chigha tokeu lo, ishop kaina, ana ningu sakpeu, na ila phone she. Ye, niu ram ko bala, pipini luna sa, kümsüpili luna sa ke na tipa nong vile pine shani. Isho, no kile angya, Delhi la ke, Dimapur ke, ne, ile kagavai shipi pa vile pine. Ei sho, ikwa kupsal ma sani, ikim ne Kohima la ne, ku kya? Iship ke, e nia, ashaji, no Shimla ke pushiva, akibolo no hito kyu shangya ono. Ado, kahava kemu ikwa kupsal juke po iship ke, e sho, nono chaga paya, azuno pike pushana shi. Shipkem pana. Ivile. Eka ina Chief Minister sasü kuptsa bo. Ikwa abi hoshine shipi. Teka no kümsü kukela tipo. Shipu Chief Minister sasü kuptsa lo shipi. Kepa puchou. Mugu veche vepzü ivile Chief Minister sasü kuptsa lo vai. Ipu ithai Chief Minister na pana senior member shangya ono minister kaido psala ke pa ki upchene shi. Kethe pa atkhudo khamthiu ila phone shipu pa ya ashoi pe va ke pa ki ane shi. Ke pa na ivile. Minister kaido iko kupsal va ke ithe Chief Minister la ipine ange shipi. Iske tishipüzü Chief Minister na kilena pana ila phone shi. O sho. Chief Minister ngo Minister kaito nikta inke Chief Minister psal velo ishipi. Kena ishipu pana phone Chief Minister tsü. Ke Chief Minister na ivile. Tokho uksawe ile. Akibolo no ashaji no. Mikemle kyo shipüzü mla vange. No kishne vangya. Nono shive mo ke sha shipi. Timi na pavile, ya akjo nia, ovile, othikini kuthu piva, ipu, ovekyo khachighi zinlaghi, isho nikuthu ngopu ovile, nia, state election lo mo shipi piva ke. Kelakina, Naga mzamnu sukta kichikeu, tkhadolo ani, Parliament no ilikhi ani, akiniu no, Uncle Sam Chang, akithiu ghi pa doto mopu ileghive, iko Saudi Arabia ghi pa doto mopu ileghive, no ileghive, kela ina ishi ileghi kela abidi ushina. Ikela ningu bocho dolo likhi na ke Nagami public vile achipiu tsa pimlave kepu do shani shike tono nye umo ke. Kema kishinge ashipke, ajoimai na kümsüla ki tsinge. Mr. Ito, Agri retired director, paghe application ghi süpange ono, patsüve mo ke sha shipi ina pavile. Kepana, nono shipi aye. Shipi vepu pana phone ki pesü Minister Kaito. E Kaito no, Minister Kaito no vile. Ye oksa ko he zile na. Amsina shage shi ku vehu ku kagangya shipke ile shona isna na pike tile na hi kagangya. Ike. Nono ku kümsa ne la mta ke mune Chief Minister ke khinju va ke. Oshikimthi no ge. Angu ine simtsa no chi simtsa no küptsa ke. Angu ikto. Uveslo. Ipu nia nono aloshi pai thange. Pagle pike bu kaha ishike ka ithaya. Nogit le pulo süvetsülo ishipke. Ye oksa ye opulani na ishipke. E tishena ikemu kumkumo ke tono. Kap kap zapzü sao oshepchi tsinge. Tishi nogo pulo vetsü mo ke sha ishipke pana. Eko tido keu tsa küpütsa mla keu ta do ite shiva ke oshikimta na ipu. Alo pulo sha beni ma titava. Ishi pi pike inami kucho tsa nung vile pinge. Minute muko athiu ishoi la phone shike. Shipu, ishoi le ne no bagela ya. No ektame piva ke ti, tishi khathava ne ishi. Atsa tipau do likhi kene. Ike dono, kuala, ewana nkanga shi, mkhamgha shi keu tipau kaha ke tono, nungpala vethalve spend shani. Ningu Iran ko, ningu range shibidane, toke range laghi nongu shikimthe, asa chuchi, echeje ngo, inkuma puwe. Kukuma kemu, ni anato range laghi nongu ipuwe. Ni sadabok laghi isho puke. Ishi atughudo agholo ki hipau lo, sheli no piveke doi, angui tono, Nagami züqho shi utsüni pi, Aghunato mi züqho shi Nagami gholo utsüni pi ke. Ino kümsa keu ye, Alhou ye, hiye, pa kupuqo shi aghü nani ke shipi kümsa ni. Ni Hoshep Range qo, Nagami küxü lo, nongu ghi apunoqo amunoqo ye, ajuaje kashi ghipani kene. Nna, lhotsügho ghulo kila, nene atho atho shipu kaku phiu ke ikemu. Meeting shikela, maya 15 August la, bol qo kive kela, khaghi ithe toi gari lo mo kewei. Flag bepo, ithana, kükami qo ghi aphi küzü vu va ke tono, lau phi abeg la bepu ke. Tishi püzü kükami qo no atughi shi ashaka shipu nito ke, Hoshep Range tishi qhoje ke. Ado khamla, Indian na kai ithulu keu ampe lhotsüni pungu shivai. Nagami na state ithulu keu ampe lhotsügho lakhi le chai. Ike azam nu hipau no lo ighan keu. Ala ayeghi le yeke, kha nkeke, khan le ye akupu kükta keu shive aghilvi, akümsü kükta keu shive aghilvi, khamna piu hukela, khamna je huve keu shi aghilvi kemu. Ina kümsü kela, Alhou ye, ni Aghunato mi gholo akümla shi ani ke. Pukhe kümtsani, pekhe kümtsani, keu hi kewei. Tighenguno, akhu akini shipüzü, angu sasü, kütübo lo. Hipüzü, kutomo no, ni kushie, kutomo no kümsü keu ni election, state election una ni pi kümsai. Ikemu, December 19 lo, oveni akeke, aloktok shol jenge bavile pine pu Home Minister lau ke Nadak mangu aghe. Ike vile kuke shi. Sü ne Christmas tova, ipu Parliament ghi mkuk tla call off shivenge ono, osa suksheni ke, ne state la idoveni pi kümsü gha nge ono vile pine ke shi. Kepana. Noya olkhi Nagami tsa küpütsa keu hipau no ado, indefinitely mtha keu do ishi süchoi ghüva. Ikemu hiye ishi amla nani ke. Tighenguno, nono kha, olkhi pu nono kha vekela tiye, Nagami ye oshoku kümsüve nani kela, ti kümsüju ishi püzü, noye tishikelo ishi. Keka kümtsa mla nge ke no ku kumo nama. Eke ka jo no tishi kümsa gha ye ne ina hile ghi keu ye. Ni ghi ku kumo nama Nagami tsa. Ku ku ghola nama khatha ve tsüpeni shike ghono. Ighi pu ne ghutu kutomo sasü kusholuva, Prime Minister sasü kusholuva, NDA meeting la piva ke otsalu ne ishi pive pu ne tina khakta shike choi. Ikehu, akümgha shighi new Chief Minister no ghuthu kini, ne 18 le election to move kemu ipu keshoi. Akini uloda, sükcho kichipüzü ipu mone shike kemu pana ipu ke. Ike, nighi khile khile chep namu, Niye aghüna do mike ishi pi chephi. Ipu ina 13 la niye aghüna do kheve pu ve pnamu niye ampe lakhi mu aghüna do lo ighomo keu shipe pamu. Ishi pi chephi. Ningu küxü la abo acheni ake acheni. Ake suo abo shive chemo, abo suo ake shive chemo kechoi. Ke ningu kukhu shaghi pnamu. Alhou no, ningu kha chili shipesü, thüpa tsüketha khileye. Aphagna tsala shagna, range la tsa, range tsala shagna, area tsala shagha pnamu, ningu no kiu mla lukela, kakha kutupo pu mla masa kechoi. Kesha athudo agholo ki pa ighanke, ithe kutolo, ni aghüna do area la mtsümishei, ningu zukhu shu tsüne ba keu ye, ni sakeu ino ikto aphe. Thoghu aghini june, aghini kunni. Ikemu, nongu akwa kighini, pasho bepuzü pulo. Patsala shagha ye, ningu kha kutupo pu, ni aghüna do mi, ghenguno mlanke. Ipuzü. Dolkivi thakhila, tsala, election shive kepu shagha pnamu. Akivi shagna, alhoksa shagna, ovekeu ova kechoi. Ovekeu kagha pesü kiche ha chena pa, ni lüthü khila shagna, ni kibo khila shagna, ni puagna khila shagna, maya, akwa ho khila shagna, khile ma akivi pe. Aza shakau shi na nongu le pne. Nia, 69 lo vote kha ikemu 70 la acheje se. 80 kinla na iung sasüwo, 87 kuto aghüna dolo ngo pu tishena. 89 Dimapur 3 la iung ne lo ve ke chive. Isho do vi ko election shiloi, 63 la. Ikemu isho ye, idewo, khanne kine na kathila ye ikuputske. Nia, palau akivi kümla pu mla mla vepüzü. Pana alo na do alo ki khapa vetsket shivepüzü, ningu la kahava ikemu, nia te kümsüna chemai. Khatna kine na 13 la, ichiu kena, election shine ke nia, pasho in vetse. 18 la, isho khai kok shol ke, nia, tishi pasho in vetse. Nia khilemu, ovekeu, akivi aghep na, saghep na mu tipau kagapes khilemu, ikhila pekshe chemu. Nong no ilo ete ani na, iko na ka ka ka, iko dono nia ikchila ku biveke la imlo lo ke tiki. Ishi shaghep na mu, isho khai ko, küptsasü ho ke chue. Ipu nia azu no pa vile ghi, ima ye, no ghi alo shikimti ghuthukthu va akibo lo ghi shange ono iko, küptsa pu lhotem khan pu ve ne shi. Kempa ne zi gho apoti, hi hu hi shol ke kono. Ne, imlo lo kum ka, te ono ishi, angui kuto, inna jumom ke, ne jumom akro pu le angui shipinge. Angui kuto iko ishi, akpo ishi suhu ke. Ishi kutini na khana ke, nighi ye khilemu isho iko tipau, hipa veho pekthi vena nye ko de khilemu kümsümo choi. Ikemu zile khan ne hipa veho pekthi so hi hi ishi ningu züwa ngwanke. Taghono hiye ina kümsa keu ye alo pulo shana nke pi kümsa keu nong kümtsü kha kutubo tsü nye election lo ngo mla nani mtha hilau ko angu start camping la nke pi. Izu ve nani ishike ado khamlo poile ni tsala election chike pshat namu. Ike ho nong kümtsü küzü küza shipzü. Aphagna la akivi shipek thipüzü election kishekha shilo ipu party ke sacheng ke NDPP ngo BJP kuma coalition ke NDPP no 40 set up shiva 40 gholo angui to cheni BJP no 20 shiva ke tino panoko shicheng ke su kimena nke ke tono alo pulo shagha ye ningu shighi achipile cheng ke tono nong kümtsü akha ke nighi shi nong pulo beghi pesü angui to tsüle pi ado kila luva kemu asai bo pesü nong kümtsü shikimthi ani ena kümgha keu shipeni.